Querida familia de Génesis, espero que hayan tenido un día de acción de gracias muy bendecido. Welcome once again, and I hope you had a wonderful Thanksgiving Day, Thanksgiving weekend. Let us praise our Heavenly Father, let us seek Him in prayer. Oremos. Amantísimo Dios y Padre Celestial, alabado seas, glorificado seas, exaltado seas, Señor. Solo tú eres Dios y digno de suprema alabanza. We worship you, Lord, for you are God Almighty, sovereign God Almighty, the King of creation, our Creator. We praise you, Lord. Precious Lord and Heavenly Father, we thank you for this past Thanksgiving weekend, and we pray for all of those that are still traveling, Lord. Señor, al acercarnos a ti, queremos recordar a todos nuestros ancianitos. Te pedimos por todos ellos en nuestra iglesia, por todas las generaciones, los jóvenes, los niños, los babies. Bendícelos a todos, Padre eterno. Precious Lord and Heavenly Father, we pray for our sick. We pray, Heavenly Father, for your mighty, loving, healing hand to be upon them. Give them the physical strength to keep going, Lord. And if it is your will to heal them, Heavenly Father. Precious Lord and Heavenly Father, we pray that you will forgive our sins. Perdona, Señor, nuestros pecados y ayúdanos, Señor, a andar en tus caminos, a obedecerte con gozo. Teach us to love you through our obedience, Heavenly Father. Precious Lord and Heavenly Father, we love you, we praise you, and we thank you for your Son, Jesus Christ. En el nombre de Cristo Jesús venimos ante ti. Amén. Amén. En este día vamos a leer la palabra de Dios en Juan capítulo 2, versículos 18 al 23. Y también Isaías 55, versículo 11. Let us listen to the word of the Lord in John chapter 2, verses 18 through 23. So the Jews answered and said to him, "What sign do you show us, since you do all these things?" Jesus answered and said to them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up." Then the Jews said, "It has taken 46 years to build this temple, and you will raise it up in 3 days?" But he was speaking of the temple of his body. Therefore, when he had risen from the dead, his disciples remembered that he had said this to them, and they believed the scriptures and the word which Jesus had said. Now when he was in Jerusalem at the Passover, during the feast, many believed in his name when they saw the signs which he did. Los judíos respondieron y le dijeron, "Ya que haces esto, ¿qué señal nos muestras?" Respondió Jesús y les dijo, "Destruid este templo y en 3 días lo levantaré." Entonces los judíos dijeron, "En 46 años fue edificado este templo, ¿y tú en 3 días lo levantarás?" Pero él hablaba del templo de su cuerpo. Por tanto, cuando resucitó de entre los muertos, sus discípulos recordaron que había dicho esto, y creyeron en la Escritura y en la palabra que Jesús había dicho. Mientras estaba en Jerusalén en la fiesta de la Pascua, muchos creyeron en su nombre al ver las señales que hacía. Isaiah 55:11. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Así será mi palabra que sale de mi boca. No volverá a mí vacía, sino que hará lo que yo quiero y será prosperada en aquello para lo cual la envié. Esta es la palabra de Dios. This is the word of the Lord. Let us pray. Bendito Dios y Padre Celestial, te damos gracias por tu bella y hermosa y poderosa palabra, y te rogamos, Señor, que tu Espíritu obre en nuestras vidas al escucharla leída y predicada.
Heavenly Father, we pray that as we listen to your word read and preached, your Holy Spirit will work in our lives according to your will. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. The title for today is The Word of God Will Not Return to Him Empty. La palabra de Dios no volverá a Él vacía. We will soon remember and celebrate the birth of our Lord and Savior, Jesus Christ. Diciembre ya está aquí. Pronto celebraremos la Navidad. Por lo tanto, preparemos nuestros corazones y a nuestras familias para recordar el nacimiento de nuestro Redentor y Salvador. Jesus was born. He suffered in our place. He died instead of us. And on the third day he rose again. To him be all glory forever and ever. Amen. During his time on earth, Jesus performed many signs and miracles as evidence and proof that he was, is, and will always be the only begotten Son of God, the eternally begotten Son of God, one with God, God himself, God made flesh. Cristo convirtió el agua en vino. Cristo caminó sobre las aguas, sanó a los enfermos, levantó a los muertos. Todos los milagros que realizó tenían un propósito, el dar testimonio de quién era Él, de quién es y será por siempre. De todos los milagros y señales que realizó Jesús, el más poderoso, el que deja en claro y sin lugar alguna, que Él es uno con Dios, que Él es Hijo de Dios, fue su resurrección. The most important sign and miracle that he performed, which proved without a doubt that he was the Son of God, was his resurrection. Jesus was asked for a sign that gave people proof that he had authority to throw out the merchants in the temple, authority to do everything that he was doing and saying. Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up, Jesus said. Nadie entendió que cuando Jesús dijo, destruyan este templo y en 3 días lo levantaré, nadie entendió que él estaba hablando de su cuerpo, de su muerte y su resurrección. Notice that not even the disciples understood that Jesus was speaking about his body, about his death, about his resurrection. It was not until about 3 years later that the disciples would understand what Christ meant. Se llevó aproximadamente 3 años para que el Espíritu Santo le revelara a los discípulos el significado de las palabras de Cristo. Que Cristo era, que Cristo es y que Él será por siempre el Hijo unigénito de Dios, uno con Dios, Dios mismo. Y que Él iba a sufrir, morir y al tercer día resucitar. How long did it take for the disciples to understand the fullness of the gospel of Jesus Christ? How long did it take for them to believe him and his word? It took about 3 years of constant discipleship, of constantly being under Jesus' teachings. These particular words from Christ were planted in the hearts of the disciples, and it took several years to collect the harvest. Let me say this again. These particular words of Jesus were planted in the hearts of the disciples, and it took several years for the Lord to collect the harvest. Así es la palabra de Dios. Dios la siembra, Dios la riega, y en el tiempo de Dios Él recoge la cosecha. Déjame decirte esto otra vez. Así es la palabra de Dios. Dios la siembra, Dios la riega, y en el tiempo de Dios Él recoge la cosecha. Isaías 55:11 dice,
Así será mi palabra que sale de mi boca. No volverá a mí vacía, sino que hará lo que yo quiero y será prosperada en aquello para lo cual la envié. Qué versículo tan maravilloso y tan poderoso. The word of God does not fail. It is infallible. It does not fail. When Christ spoke the words in today's passage, no one received them, no one understood them, including the disciples. And some even ridiculed Christ for what he had said. This temple was constructed in 46 years and you're going to build it up in 3 days? Did Christ's word fail because at the moment no one understood it? ¿Acaso falló la palabra de Dios? ¿Acaso fallaron las palabras de Cristo? Nadie lo entendió, hasta lo ridiculizaron. Pero la palabra de Dios es infalible. La palabra de Dios no falla. La palabra de Dios logra y hace todo lo que Dios quiere. La palabra de Dios logra y hace la voluntad de Dios y es prosperada en aquello para lo cual Dios la envió. God's word does not come back empty. It took 3 years for what Christ said at the moment to have God's desired effect. The word of God did not come back empty. It was planted by the sower, and in God's time, the harvest was collected. Cuando bautizamos a nuestros niños, prometemos enseñarles la palabra de Dios y las grandes verdades de su palabra por medio del catecismo. Desde que están en el vientre, hemos de discipular a nuestros niños enseñándoles la Biblia, la palabra de Dios, enseñándoles el catecismo. Nuestros niños deben aprender versículos de memoria, deben conocer las historias de la Biblia, deben conocer todas las historias de Jesús y también deben de memorizar el catecismo. To disciple our children by teaching them scriptures, the catechism, and bringing them to church are the promises we made at their baptisms. They will not understand God's word when they are babies. They will not understand all the catechism questions when they are children. Yet it is God who plants His word in their hearts. He waters it. And in His time, He collects the harvest. Let me say that this is what God does in the lives of our children. We baptize them, we make promises, we must keep them. God waters that seed. And in His time, He collects the harvest. Our duty is to instruct and teach our children the ways of the Lord, to teach them the Bible, teach them the catechism, and bring them to church. That is our duty. The rest is up to the Lord. Y sabemos que la palabra de Dios no regresará vacía a Él. Logrará todo lo que Dios ha planeado desde la eternidad. Tú simplemente enseña la palabra a tus hijos. Discípulalos. Haz discípulos de Cristo. Dios nos llama a ser discípulos de Cristo y a hacer discípulos para Cristo. This is our call and our mission. Este es nuestro llamado. To be disciples of Jesus Christ and to make disciples for Christ. Somos llamados a ser discípulos y a hacer discípulos. Discipleship classes have a beginning and an end. However, discipleship is a lifetime process. To be a disciple of Christ is a lifetime process. It never ends while we are in this world. El discipulado es un proceso de toda la vida. God continues to reveal His word to us through the discipleship process. And some teachings that we did not understand or could not accept at some point, in God's time, are revealed to us by His Holy Spirit. In God's time, with the Holy Spirit, with the help of the Holy Spirit,
God illuminates our minds and hearts so that we are able to understand His Word. We are able to believe it, love it, and put it into practice. En el proceso de ser discípulos de Cristo, hay muchas cosas que no entendemos, no entenderemos, pero al continuar en este proceso de discipulado, en el tiempo de Dios, Él mismo, el Espíritu de Dios, nos da el entendimiento. Así que perseveremos. Hay veces que no entenderemos todo, pero perseveremos. Even in our old age, we must continue to be engaged in God's Word and in the Catechism. No pensemos que al llegar a cierta edad y a ciertas condiciones físicas, ya no hemos de estudiar la Biblia ni el catecismo. No pensemos que porque nos retiramos de nuestro trabajo, nos retiramos del discipulado. La palabra de Dios es nuestro alimento diario. No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Todos los días, hasta nuestro último día, alimentémonos de la palabra de Dios. There is no retirement from discipleship. We are always learning, always growing. No hay retiro del discipulado. One of my piano teachers at the University of Houston, his name was Abby Simon, he constantly said, "The day I retire, that is the day I die." At the time, he was 74. He passed away at 99. He continued to give concerts and teaching. He continued teaching until his death. Just like Abby Simon did not retire from piano, in a similar manner, we as Christians, we do not retire from being disciples of Jesus Christ, nor do we retire from making disciples for the Lord. Para la honra y gloria de Dios, sigue usando tu mente. Nunca dejes de usar tu mente para Cristo. Sigue estudiando y memorizando la palabra de Dios y memorizándote el catecismo. Profundiza tu entendimiento de las grandes enseñanzas de la palabra de Dios. Pues la palabra de Dios es nuestro alimento espiritual. La palabra de Dios logra el propósito que Dios tiene para tu vida, para la vida de tus hijos, para la vida de tus nietos, de tus bisnietos y tataranietos. La palabra de Dios no regresa vacía. Estúdiala y enséñala. God's word does not fail. Listen carefully. God's word does not fail. God's word will indeed accomplish all that He has in store for you and your descendants in His time, en su tiempo. Aunque no entiendas todo en este momento, sigue aprendiendo. Los discípulos no entendían nada. Hasta 3 años, 4 años, 5, 10 años después fue que fueron entendiendo todo. Aunque no entiendas todo en este momento, sigue aprendiendo y sigue enseñando. Sigue memorizando y en su tiempo el Espíritu Santo te mostrará a ti y a tu familia lo que Dios tiene preparado para ustedes, para ti y toda tu descendencia, desde antes de la fundación del mundo. Persevere in being a disciple. Keep studying the Word of God. Persevere in making disciples. Keep teaching the Word of God. For the word of God does not come back empty. La palabra de Dios no regresa vacía. It accomplishes God's will. Logra la voluntad de Dios. Amén. Que el amor de Dios, la gracia de nuestro Señor Jesucristo, la comunión, poder y protección de su Espíritu Santo sea contigo, con tu familia, con tus hijos, tus nietos, tus bisnietos y toda tu futura generación. May the love of God, the grace of our Lord Jesus Christ, the communion, power, and protection of His Holy Spirit be upon you, upon your children, upon your grandchildren, your great-grandchildren, and all your future generations. Que el Espíritu de Dios sea sobre todos aquellos que Dios ya ha preparado y está preparando para que vengan a adorarle en el nuevo templo de Génesis. Amén.
Queremos felicitar a nuestro querido hermano Servando por ser papá una vez más. Lo felicitamos a él y a su esposa Francisca por su cuarto niño. Dylan, felicidades. We congratulate them in the name of Jesus for their new baby. God bless you all. See you next week.